Ajar Jesus endang amat penting ngagai orang ti perchaya. Jaku Jesus nya meh nyadika utai dempa roh kitai. Reti nya nuan enda tau enda besaum enggau leka jaku nya. Kitai enda tau enda sama tuju, sama utai ke deka ba dalam jaku Tuhan nya. Nyadi semaya Tuhan nya meh semaya kitai pia iya. Nama utai ke ka Tuhan nya meh utai ke ka kitai. Enti Tuhan membenci nya, Tuhan enda tau enda membenci nya. Enti Tuhan nya tadi ka ke utai nya, nyadi Tuhan enda tau enda ka ke utai nya. Dalam Tuhan nadai main pejal, nadai main paksa. Kitai nemu semua utai nya. Amen. Nyadi ba ditu nyadi dalam Kristus jaku Tuhan tauka ajar Tuhan. Okay. Nyadi ajar Tuhan baka ke sehari tu arap kitai meratika nama utai ke diajar Tuhan ngagai kitai. Ajar Jesus. Kitai meratika ba John bab 12 ayat 44 datai ke 47. Jesus lalu bejaku enggau nyawa ti inggar, Barang sapa arapka aku, ukai arapka aku, tang arapka iya ke ngirum aku. Lalu barang sapa meda aku, meda iya ke ngirumka aku. Aku udah datai nyadika penampak dunya, ngambika semua orang ke arapka aku enda agi diau dalam penguntang, ku iya madah. Enda diau dalam pemetang. Aku enda ngakim orang ke ningaka pesan aku lalu enda ngasika pesan nya, laban aku ukai datai ngakim dunya, tang nyelamatka dunya, ku iya ditu. Jesus enda ngakim kitai, ok. Iya datai, iya deka nyelamatka dunya. Kitai nemu kitai tu orang ti tesat. Ok, legi aku madah ke kitai. Nyadi nemu satu enti kitai meratika John bab 12 tu tadi ayat 44 datai ke 47. Enti kitai meratika enggau lebih dalam ke au tu ajar Jesus au baka ke tajuk kitai. Ajar Jesus. Nemu satu enti kitai meratika iya nya jaku iya ba barang sapa arap ke aku ukai arap ke aku. Tang arap ke iya ke ngirum aku. Mereti kitai. Ooh besai reti tu ditu menyadi dalam Kristus. Aku pechaya Roh Kudus meri pemereti ati pemereti runding ngagai kitai semua. Panjai enti ka disebut ka maman utai bansa tu au pasal barang sapa arap ke aku ukai arap ke aku ku iya tang arap ke ngirum ke aku, ku iya. Nama kebuah Jesus munyi nya? Ditu Jesus madah ke iya empu endang Anak Tuhan. Nyadi ditu iya bisi perbezaan iya. Okay, perbezaan iya. Ditu iya berandau pasal iya endang sigi amat Anak Tuhan. Agi ingat kitai lebuh Jesus dibaptis ba Sungai Jordan, John Pembaptis nya meh membaptis iya. Nama ku iya pengudah iya dibaptis? Tu meh anak dikesayauka aku. Tu meh anak dikesayauka aku. Dinga ke iya. Tu meh anak dikesayauka aku. Dinga ke iya. Anak. Ditu kitai meratika tiga dalam satu nya udah nyata. Sebedau Jesus ngerejaka pengawa iya, iya ke ka apai iya, iya enda tau enda dibaptis dulu. Dia kita ulih meratika iya, nyawa di serega didinga, tebuka langit lalu didinga. Tu meh anak dikesayauka aku dinga ke iya. Amen. Nyadi ba selentang tu Jesus madah ke iya empu endang anak Tuhan. Nuan arap ke Jesus bererti nuan arap ke Tuhan Allah Taala kitai. Nama kebuah? Laban nuan enda ulih bempu ke Jesus aja. Nuan bempu ke Jesus reti nya nuan bempu ke Allah Taala. Reti kitai. Okay. Nyadi enti kitai mereti ke nemu dua agi ba ayat 44 enggau 47 tadi au datai ke 47 tadi iya nya lalu barang sapa meda aku meda iya ke ngirumka aku. Puji Tuhan. Menyadi dalam Kristus aku ngarap kitai enda keliru au. Penuh enggau jako tu merunding aku reti te ku bansa tu. Terima kasih engkai Roh Kudus. Lalu barang sapa meda aku, ku iya. Meda iya ke ngirum aku. Nama kebuah? Laban Jesus dalam Apai. Lalu Apai nya dalam Jesus. Okey. Nuan enda tau enda nemu. Okey. Enti tua meratika ba John bab 14 ayat 10 datai ke 11, kati nuan enda arapka aku dalam Apai, lalu Apai dalam aku? Nya meh siti ngin madah tadi, enti nuan arapka aku, reti nya nuan arapka Apai enti kitai meratika iya menyadi dalam Kristus. Nombor satu te, barang sapa arap ke aku ukai arap ke aku ku iya tang arap ke iya ke ngirum ke aku. Ba ba ditu Jesus madah ke iya endang anak laban iya endang sigi nurun ari serega empu. Menyadi dalam Kristus enti aku mansut ke jaku lebih dalam agi engka reti iya bisi lain mimit tang foundation iya agi ba inggap ba leka jaku tu. Mereti kitai. Nyadi ditu iya lebih ngagai iya sebagai manusia. Nyin meh apai aku baka nya. Nuan pechaya ke aku, reti nya nuan ukai pechaya ke aku, nuan pechaya ngagai apai. Ke nya nama kebuah iya nyebut munyi nya? Laban aku meh peneka apai, aku meh keinginan apai, aku meh pengawa ti kedeka apai. Mereti kitai. Pengawa tauka pengelandik tauka penemu Allah Taala udah nyadi mensia diberi nama Jesus. Nama-nama ti digaga Jesus ba dunya tu nya meh pengawa Apai. Dan lebuh tu meratika iya menyadi dalam Kristus, ji peratika ba nombor dua tu tadi. Laban Jesus nya dalam Apai, Apai nya dalam Jesus. Okey. Jadi ba ditu tadi tu udah meratika iya. Aku macha iya baru. John bab 14 ayat 10 datai ke 11. Kati nuan enda arapka aku dalam Apai, lalu Apai dalam aku? Jaku disebut aku ngagai kita ukai disebut aku ari peneka aku empu, tang ari ke dalam tang Apai ke dalam aku ti ngereja pengawa nya. Arapka aku lebuh aku madahka diri dalam Apai, lalu Apai di dalam aku. Endang sigi baka nya iya dalam Kristus. Okey. Mimit mayuh enti kitai majak dalam Puji Tuhan aku. Tang iya ke empai entu tenya enda engka dikumbai ra bebelit kitai. Tang tu enda bebelit tu. Laban tu nitih ke jaku tu. Ku iya madah tadi nangka ni kitai. Tang apai ke dalam aku ti ngereja pengawa nya. Aa nya utai ku aku tadi. Arap ka aku lebuh aku madah kediri dalam apai lalu apai dalam aku. Tang enti kita enda arapka nya, kita patut arapka aku ketegal utai ti udah dikerejaka aku, ku iya. Utai dikerejaka aku nya enti nuan arapka nya, utai dikerejaka aku nya, aku ngangauka Moses, aku meri kuasa aku ngasuh Moses tu tadi au madahka tauka ngukum Firaun nya dia laban sida udah ngulun sida uhh Mesir nya tadi bala nama nya. Ukai. Sida Mesir nya tadi ngulun sida Israel. Au. Firaun nya tadi iya enggai nama nya iya enggai kiruh, iya majak ka ngulun Israel. Moses dianjung Tuhan lalu mayuh pengawa ajih nyadi. Petang tegayam nama agi mayuh macham ai nyadi darah. Okey, mayuh macham. Dia kita ulih meratika menyadi dalam Kristus. Nya meh pengawa Apai nengah Jesus lalu ngangauka Moses ngerejaka pengawa iya. Amen. Ketegal utai ti udah dikerejaka aku, nuan enda tau enda percaya ke nya. Nuan percaya ngagai utai nya, utai digaga iya nya bererti nuan percaya ngagai orang ke ngaga nya sapa? Allah Taala ti ngasuh Jesus ngadu nya. Bereti kitai. Nyadi, Jesus endang Tuhan. Iya ke amat-amat. Iya meh Tuhan. Kitai nemu, Jesus sigi tenang Tuhan udah dipadah. Kitai nemu, Roh Kudus nya endang Allah Taala. Okay. Nyadi, enti nitihka tu, baka nya iya menyadi dalam Kristus. Nemu tiga. Ari John bab 12 tadi, ayat 44 datai ke 47 ditu bisi madah, Aku udah datai nyadika penampak dunya, ngambika semua orang ke arapka aku enda agi diau di dalam pemetang. Aku udah datai nyadika penampak dunya. Ngambika semua orang ke arapka aku enda agi diau dalam pemetang. Peratika enggau manah. Nyadi penampak dunya ngambika semua orang ke arapka aku enda agi diau dalam pemetang. Jesus meh pengelepas kitai nadai orang bukai. Mereti kitai. Nyadi, pemati Jesus nya meh penampak dunya. Enti Jesus enda mati, nadai penampak. Laban semina pemati Jesus enggau darah iya ti pansut nya meh nuchi dosa nuan. Nya meh rega iya dosa nuan. Siko orang enda tau enda dibunuh. Enda nyalahka baka siti pengenyai nya pansut nyadi enda tau enda siti utai ke manah nya tadi pansut. Nyadi dia bisi pilihan nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Kenya iya. Nyadi aku enda tau enda datai. Aku enda tau enda nyadi mensia. Nya ku apai nya meh utai ku aku. Tang lebuh Jesus ba Taman Getsemani, dia iya endang sigi amat nemu iya ditangkap orang. Nya iya besampi enti ulih awak ke gelas tu ke awak ke mangkuk tu ke nama-nama tepigai iya dia awak ke utai tu jauh ari aku. Ko iya mula iya. Tang ukai peneka aku apai, ko iya. Apai, ko iya. Iya endang sigi amat anak dalam situasi nya. Tang awak peneka nuan nyadi. Ok, teruskan. Go ahead. Sida Judas Iskariot pun datai maya nya. Ba Taman Getsemani nya iya kena kita nemu iya kena tangkap dia. Amen. Panjai cherita kia nyadi nya meh kitai enda tau nak nitih kia laban iya udah dulu ke ari kitai. Iya endang sigi patut dipuji, iya endang sigi layak. Amen. Nya meh aku selalu madah nuan begulai enggau Tuhan reti nya nuan udah mati dalam kedagingan nuan. Reti nya ngetu badu ngereja pengenyai. Okay. Pemetang udah alah laban darah Jesus tu tai ku aku tadi. Laban kitai dibeli. Ukai ngena perak enggau emas. Nadai rega perak enggau emas. Ba dunya semina baka nya aja. Udah nya enti tuan nadai Jesus tuan nyu enchuri. Tuan nyu masuk jil nangkat nya aja meh tuan. Tang ditu iya madah iya meli kitai. Ngena nyawa iya empu. Ngena seput iya empu. Ngena autoriti ketuhanan iya empu, iya enda tau enda nurun meli kitai baru. Laban kitai tu baka domba ti tesat. Enda tau enda pansut, enda tau enda ngerejaka pengawa Allah Taala. Ukai ngena pirak enggau emas tang ngena darah iya. Reti nya pemati. Darah nya reti iya pemati iya. Ketegal sapa? Ketegal nuan enggau aku. Enti nuan macha Isaiah bab 53 favourite verse aku. Bacha bab Isaiah 53 bab 53 dia iya madah. Baka ku utai tupi kitai diirit enda nemu nyerauh enda nemu nama enda nemu semua. Sedangkan orang nya raja di atas segala raja. Enti ika ngasuh malaikat datai udah kitai tu sida nya udah meh. Tang ingat taman Getsemani tadi ukai peneka aku niku nuan mapai aku nitih aja. Titih. Nyentuk ke deh sipat kitai nemu jalai nya kia jalai cerita nya amen. Jadi kitai pulai kitu baru iya meli kitai ngena darah iya. Nya meh barang sapa ti udah nyerah diri empu ngagai iya udah dibalut darah iya reti nya udah nesal ati ngeleka ke utai uhh iya kena manah pengidup tua enda baka suba enda diau dalam pemetang agi. Nya iya madah ditu. Semua orang ke arapka aku enda agi diau dalam pemetang, ku iya. Amen. Nombor empat, aku enda ngakim orang ke ningaka pesan aku. Agi ba dalam John nya tadi, menyadi dalam Kristus, John bab 12 tadi. Aku enda ngakim orang ke ningaka pesan aku lalu enda ngasika pesan aku, ku iya. Aku enda ngakim sida nya. Sida nya ninga lalu enda ngasika pesan nya, aku enda ngakim, laban aku ukai datai ngakim dunya, Tang nyelamatka dunya. Tu utai ku aku tadi, iya nya nyelamatka dunya nya reti iya nyelamatka domba ti tesat. Semua kitai udah tesat mega ji kitai meratika ba Liuk bab lima ayat 31 datai ke 32. Tu meh kebuah Jesus datai. Jesus lalu nyaut, Orang ke gerai enda begunaka lutur, tang semina orang ke sakit. Aku datai ukai deka ngangauka orang ke lurus, laban nadai siku kitai lurus. Kitai tu enda sempurna. Nadai siku kitai tu lurus menyadi dalam Kristus. Tang ngangauka orang ke bedosa ngasuh sida nesal ati. Kingat, aku selalu madah, Yohanes Yohanes Pembaptis tauka John Pembaptis enggau Jesus keterubah au keterubah seduai iya ngereja ke pengawa Tuhan madah nesal ati ke dosa kita perintah Allah Taala nyau semak. Sama-sama seduai nyebut munyi nya. Penting amat nya keterubah iya amat sebedau nuan mengalami pemanah ti datai ari Tuhan. Bertobat dulu. Nya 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 tai keka iya amat dulu. Dituchi dulu. Okay. Nadai aba abas nya dituchi dulu. Nibuh abas udah ngena udah tesat dituchi terus. Okay. Nama tai keka iya iya nya pengidup kitai. Nama ke ditu tadi Orang ke gerai enda begunaka lutur tang semina orang ke sakit aja, ku iya. Nyadi iya datai tu tadi, iya ukai ngangauka orang ke lurus tang ngangauka orang ke bedosa. Kita ulih meratika nya ba Luke bab lima ayat 31 datai ke 32. Enti nuan meratika ba Roma bab tiga ayat 23, dia iya madahka semua mensia udah bedosa, ku iya madah. Nya meh kebuah Jesus enda tau enda datai. Nyadi, nuan enggau aku enda tau enda nitihka ajar Jesus baka ke tajuk ke dipadah aku tadi. Okay. Jesus enda ngakim laban nya mandangka kaul iya enggau Tuhan. Nyadi ditu nya pasal relationship kaul apai apai enggau anak, kaul anak enggau apai, apai enggau anak sama aja. Nyadi dia lebih ngagai kaul. Anak iya endang sigi ngereja ke pengawa apai iya aja. Nyadi apai iya ke tinggi ke pangkat reti iya. Anak iya di baruh iya. Ke nya reti nya tadi au kaul. Aku datai nama ku iya ukai ngakim dunya, ku Jesus. Okay. Tang apai ti ngakim dunya enti kitai merati kiamat. Enti kitai merati ke ba jaku ditu. Ya. Jesus enda ngakim laban nya mandangka kaul iya enggau Tuhan. Okay. Relationship. Kitai nerus gia. Enti tu merati John bab 12, kitai nampung nyin tadi au. Nyin datai ba ayat 47 nyadi tu 48 datai ngagai 50. John 12 tadi 48 ngagai 50. Kitai nampung eh nyin udah nangkat empat. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus orang ke nulak aku lalu Enda nerima pesan aku, bisi siko hakim ba pengujung dunya. Jaku ti udah disebut aku deka nyadi hakim sida. Nya iya menyadi dalam Kristus. Tu tai ku aku. Jaku ti udah disebut aku deka nyadi hakim sida. Jaku nya tadi, Allah Taala tadi agi ingat John bab satu ayat satu. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu adalah uh, Jesus, uh, Tuhan tadi. Ok Tuhan tadi. Nyadi jaku nya nyadi mensia diberi nama Jesus. Bereti kitai utai tu sebenar iya amat menyadi dalam Kristus enti tu enda mereti kiamat ulih keliru kitai. Ok tang Roh Kudus bekereja anang irau. Nama ke ditu tadi iya nya jaku ti udah disebut aku deka nyadi hakim sida laban aku ukai bejaku ari peneka aku, ku iya. Ok. Tang apai ke ngirum ke aku udah meri aku pesan pasal utai ti enda tau enda disebut aku lalu aku nemu pesan iya meri pengidup ti meruan belama iya. Nya alai aku semina nyebut utai ti dasuh apai. Ok. Nyadi ditu kita ulih meratika. Kaul baru okay. Kaul ari apai enggau anak kaul seduai iya. Utai tu sebenar iya amat ukai ari peneka aku ku anak iya tang ari peneka apai okay. Kaul relationship iya. Nombor lima nampung nyin tadi nyenangka nombor empat orang ke nulak Jesus kitai meretika ba pun ditu tadi au ba ayat 48 datai ke 50. Orang ke nulak Jesus sereta enggai nerima jaku iya, sida tu deka dihakim. Menyadi dalam Kristus nuan atau enda ingat, nama kebuah? Tu kebuah iya. Nulak Jesus reti nya nulak Allah Taala. Sida enda begunaka jaku Jesus, sida enda begunaka jaku Allah Taala. Okay, ingat John satu, satu tadi, John bab satu ayat satu. Orang nulak Jesus reti nya nulak Allah Taala. Okey. Nya meh ko iya ditu iya bisi madah pasal hakim. Bisi siko hakim ko iya ba pengujung dunya Allah Taala. Okey, begetu iya menyadi dalam Kristus. Nama kebuah orang ke nulak Jesus sereta ngai nerima jako iya sida tu deka dihakim? Laban sida iya ngai mending ngai nitih, ngai nesal ati. Taja pan sekeda nya tadi kita nemu iya udah nitihka Tuhan tang dipaut ke baru ngagai utai ke lama suba nyu makin jai. Kingat, Sitan pan nyu udah pansut iya datai iya datai baru ngemai tujuh roh ti kuat. Okay. Kitai ulih madahka nya tadi ka bebalas baru Sitan. Reti nya tadi keadaan orang nya tadi enda makin jai. Ngelama tu iya semina enchuri aja. Diatu iya munuh orang. Bukai semina enchuri iya. Okay. Ka iya kitai nyebut nya tadi ka sepuluh roh ka iya tujuh roh okay. Nyadi iya ke bendar iya amat enti kitai mereti ke amat enti ba dalam situasi kitai ti ngereja ke pengawa jai ulah tua majak jai. Tiga pengawa ti udah digaga tua, tua dilepaska tang tua nadai ngembuan Tuhan, datai baru roh nya ngemai roh ti kebukai, sepuluh iti nyadi dalam Kristus pengawa digaga tua ti lebih jai agi. Iya ngemai roh ti bukai kia. Sida tu besaup ka ngereja ke nuan. Ukai nama, sida enda tetulihka Jesus, Allah Taala kitai. Nyadi nuan eka anak tu meh dikereja ka aku. Barang barang sapa kita enda ngelala diri empu, Enda ngelala Jesus nya meh denyek ka aku tang aku mesti ka target nagit ku kitai au. Kitai mesti ka fokus ngagai orang ke ngajar, orang ke ngembuan Tuhan nya dulu. Kitai enda tau nak numbang ka sida iya baru orang bukai ditumbang ka magang-magang nengah ika kepala sida nya tadi nyau ngajar sida reti ti ke jai. Ke nya nya, nya salah siti pengawa tauka strategi sitan ya. Orang nya patut diukum eh nulak Jesus reti nya nulak Allah Taala. Mereti kitai. Laban Jesus tu iya nya jaku ti nyadi mensia ti kebendar iya amat Allah Taala. Okay. Nombor enam. Aku ukai bejaku ari peneka aku empu tang Apai ke ngirumka aku udah meri aku pesan pasal utai ti enda tau enda disebut pasal utai ti enda tau enda disebut. Aku. Ok. Iya nya meri pengidup ti meruan. Enda tau enda disebut iya nya jaku Allah Taala. Anak enda tau enda ngereja ke pengawa ke ka apai iya enti enda anak deka diukum. Ok. Iya ke disebut ku diatu tu iya nya pasal kaul apai enggau anak. Iya ke dipeda mata. Baka ku anak, aku bisi apai. Okay, apai apai reti enti bela mensia. Apai iya ke ngadaka aku secara secara manusia ku aku tu. Nyadi enti tu meda kaul tauka relationship apai enggau anak ba dalam Allah Taala tu iya lain agi. Nya dalam agi. Okey. Nya dalam roh. Nya mih enda sama aku ngagai kitai keliru agi. Ya. Nyadi ditu iya nya enda tau enda disebut iya nya jaku Allah Taala. Nyadi ditu kitai ulih meratika kaul dalam roh. Okey. Kaul dalam roh. Enti kitai meratika baru meri pengidup ti meruan ku iya madah ditu. Ukai peneka aku tang peneka apai ke ngirumka aku, ku iya. Nyadi ditu kaul dalam roh. Ok. Baka tua bekaul enggau apai tuai ke ba dunya tu semina ngayit ke nama dek anak ku apai aku aja. Nyadi kaul tua semina baka nya aja. Okay, tang enti nitih ke amat kaul tua enda tau enda di dalam roh. Bekaul enggau Roh Kudus, bekaul enggau Jesus enggau Allah Taala, baru tua nemu baka ni ka bekaul enggau apai indai tua ba dunya. Mereti kitai. Nya ika amat. Okay. Jaku ti datai enggau rega ti mar. Nama kebuah ku munyi nya? Tiap jaku ti pansut ari mulut Allah Taala semua nya ngembuan ukum. Enti utai nya enda dititihka kitai. Kingat kitai bisi pemutus runding. Roh Kudus enda mejal enda nekan nuan, nuan ukai robot, bisi mutus runding diri empu. Tepulai ngagai nuan enggau aku. Nyadi tu iya nya tiap jako dipansutka Allah Taala ngembuan ukum. Nuan enda nitih nuan deka diukum. Amen. Nyadi ditu tu ulih meratika keadaan pangkat iya endang sigi raja di atas segala raja. Nama di atas segala nama. Aku meh keterubah enggau aku meh kepenudi. Oh puji Tuhan. Ya. Nuan enda ngereja ke pengawa nya, nuan deka diukum. Amen. Nyadi dalam Kristus pelaba ke aku terang amat jaku Tuhan tu tadi nya alai nuan enggau aku enda tau enda neruska pengawa Tuhan ai ke baka nemu enam nya tadi. Kitai tu enti udah masuk dalam alam roh inya jaku iya laban jaku nya roh. Bisi hukuman iya enti kitai mansut ke diri empu ari nya. Bisi. Ukai dijaku ngapa tang bisi. Nya meh kematian kedua tu bisi menyadi dalam Kristus. Ukai semina kematian pertama. Kematian pertama tu endang enggi Tuhan. Udah nya kitai dihakimi ba iya ke manah ataupun enda. Udah nya baru dibagi ke baru. Kematian kedua iya nya kematian ke dalam murka Tuhan. Nuan mati tang idup baru. Mati idup baru 24 jam disiksa bisi ba ba wahyu pemandang. Amen. Liat ke meh ati kitai menyadi dalam Kristus, tegap dalam pengarap kitai, besampi. Baka tu hari nya aku bisi bepuasa, aku enda nemu nama utai ka dipadah ka aku, semua utai dah ngai nyadi magang aku besampi ngai nyadi besampi. Aku enda nemu nama kebuah bisi utai nekat nama nya nekat pengaus aku. Reti nya aku nyu bisi nyu nadai nentu aus agi asai iya salah pengawa tu kati ku din nama tu tak lain lain aja nyu enda aus baka selama ku aku. Nyadi ditu aku ngambi kesempatan chara nuan ka ngambi uhh ka aus baru ngagai Tuhan nyadi dalam Kristus nuan mesti ka berpuasa. Ari nya aku bisi berpuasa tiga hari dia aku ngasai ke utai ke nagang tauka blocking uhh pengidup aku ngasai ke nyuna kiruh ke Tuhan nya tadi pansut baka ke ditegu roh kudus aku. Uhh tebuka baru reti iya aku enda tau madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai, aku enda tau sharing ngagai orang bukai, aku enda tau besampi ke tu. Nyau runding aku beputar nyadi ngerunding ke utai ke ba atas beputar magang spek ku nyadi keinginan tua nya nyu majak kuat au majak kuat majak kuat api nya majak ngerembai majak mau api nya mau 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 api nya kingan iya ulih narit nuan nyadi aus baru bepuasa. Kitai bepuasa enda tau enda meratika jaku Tuhan lalu besampi. Enti nuan bepuasa aja menyadi dalam Kristus, nuan semina diet. Nadai jaku Tuhan enda besampi, nuan semina diet. Tang orang ke diet tu iya nyu lebih agi deh. Sampai sebulan dua bulan iya diet. Nya meh tuan enda tau enda meratika jaku Tuhan lalu besampi tua. Ti enda pia semua nya semina diet tua ngagai gym exercise aja. Nyu nadai reti nya ba dalam alam roh tadi jaku Tuhan. Tang ba tubuh tua empu nya tadi physical ke dipeda tua tu ulih meh tua kolesterol nurun, kencing manis nurun, exercise tua. Okay bepeluh meh kitai sihat tubuh badan kitai. Okay. Nya ba luaran iya. Tang aku ka ba dalaman iya. Amen. Mereti kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus, nuan enggau aku ke harus ngapa selalu kingat. Nuan enggau aku nah sigi anak Tuhan. Lalu kereja ke pengawa Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Baru nuan meda pengawa ajih. Baru nuan ngumbai diri empu tauka ngaku Tuhan tu nang Jesus ti Tuhan. Baru nuan ngasai diri empu bekeni asai dikena Tuhan. Aku nemu laban aku udah kala dikena. Besampi meruan tu enggau pengerai, aku nemu bekeni tauka bekeni pengasai nya tadi. Aku enda tau nak ngiga pengasai nya baru. Pengasai nya menyadi dalam Kristus. Kitai ka nemu nya bagaikan munyi ke Melayu. Nuan idup siko aja ba menua puang. Nadai utai bukai semina Jesus aja dalam tu. Makai Jesus, kereja Jesus, duduk Jesus. Semampai ka ngenyamai ke aja tinduk Jesus, lelak Jesus. Udah nya baru nuan nemu. Kereja ke meh pengawa Tuhan baru nuan meda utai nya nyadi. Tu utai ke didasai ka aku tang penting agi fokus ngagai jaku Tuhan. Amen. Tuhan merekat ke kitai betemu baru kitai. Terima kasih ngagai viewers, subscriber. Nuan nang anak Tuhan. Kereja ke pengawa Tuhan laban nya ngenyamai ke pengidup nuan. Lalu pengidup ti meruan ti diberi Tuhan deka diberi ngagai nuan. Amen. Shalom. Betemu.